Nyan di dalam jinoe ka berkembang di Hudaibiyah nyan dimeukat ngon unta. Susu saboh kaca, iek saboh kaca. Nyan pat na dalam. Dan adapun peurintah Nabi sallallahu alaihi wasallam akan orang kabilah Urniyin dengan meminum kencing unta, maka ada ia untuk berobat. Dan bermula berobat dengan najis itu boleh ketika tidak terdapat yang suci yang sama kekuatan dengan yang najis. Ya. Karena na ureuëng tanyong lawét nyoe ka ramé ureuëng jak umrah kan. Ka geubloe saboh kaca geupuwoe. Hana geujép-jép lom keuneuk tanyong bak teungku nyang ka na. Le that kait tapi, pertama hana nyang suci, nyang sama kuat. Meunyoe na leubeh keukuatan keu iek, mantong jép-jép iek. Nyan kana keusimpulan, berobat dengan najis yang tidak boleh sekali-kali arak. Sedangkan najis yang lain boleh apabila tidak ada benda yang suci yang sama kuat. Nyan soe kheun, dokto kheun. Kon tanyoe kheun, kana meuheuet teuk iek unta, jeuet tanyong bak ahlinya. Peue peunyakét nyang puléh deungon iek unta? Na barang nyang suci nyang sama keukuatan jih teuntang, bék teuntang puléh, tapi sibuleuen. Iek unta 5 uroe lheueh tajép ka puléh. Na barang suci nyang lagée nyan keukuatan, meunyoe na hanjeuet iek unta, meunyoe hana ka jeuet.